sin diversión. Veo un futuro hecho por ti. Veo un camino y no es para ti. El futuro se llenará con magia para los sueños realizar. En tus días solo veo tragedia. No habrá esperanzas y riñas. Ay, ya nada se va a cumplir. Ningún sueño van a ver. Esto es por ti, Snowfall Frost. El futuro frío y oscuro es. ¿Wendigos? No son reales. Es solo una tonta historia para potros. Son demasiado reales, Snowfall, y tus acciones permitirán su regreso. El futuro de Equestria estará cubierto de una manta eterna de nieve. No, yo nunca quise que esto pasara. No lo entendía. No veía lo importante que era la víspera de la fogata. Por favor, espíritu, no he lanzado el hechizo aún. Aún tengo tiempo. ¡Lo siento!